Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Nationalist Youth Council KNYCMI phu pot moteron hem kang sampen joktanglo. Kedam tang chiti ni phai pli earning kang sam apor Karbi Nationalist Youth Council amai phu pot moteron aphan Krong pli atowar kasilam along rat atangka Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amar Singh Tiso lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Joint Secretary Tenzing Rong Piatum Longle kana hokdun vek Longle ahem phu atumaphan compensation atangka pipedetsi inut bang hini tangka kechupang lim atumalong kacherabdun pu jongdun si kedamtang pai ni phai thong kep arni Karbi Anglong Autonomous Council adonri along EM Amar Singh Tiso lapen Tenzing Rong pi amepi meke kaipen chesong paduponlo bang sojok chiti ni phai pho arni kang sam apor Dipu Police Station OC Hangdetsi IPC 143188353 294A506 lapen 153A alamhoy pabon ponsi hem kang sam beng ponchoklo bonta patumi chiti ni phai troxi arni kang sam por phai ke thomra atitim Apor malom KNYCMI phu pot moteron belong si hem kang sam mate Dipu District Jail pen nang jok tanglo alangli hem kang sam ka chithap jok det pen phirang ke athing no kaning jepon atengke Karbi Anglong arat ahir jume ke long pen si pini nili jok tanglo komat ni nang ke ther nang ke hap alam nili pherere nili tum akemang chelar le kai ateng si do thip ji pusi ning jepon News report Karbi Anglong News Channel Ano bang pot kachuro pa jor lo niliphan tarik chokar ni ladak Dipu district jelong nang wan lo dagang ban si pinian ke pinilitom belong pon lo lage rata phan si ni credit piang tung rata kang hon pen rata hirjume pen si nili labang so bel seta melong lo la pen advocate ke hai pen cheng lok judiciary ro manda akero pa jor lo nilihin pen sono putak ke song pen sing ane pan nang so hem kang samai beng do pon hang de non ko aneng beng song pen nilitum stand clear lo kopi man lawfully pen song me lage song pon bom po hapsi chero ji puga lama velo la bangke Karbi Lo Charlie asong pen Chinthong Block Arlo Prekjam Lo Charlie ahemalong kahumri dam Karbi Lo Charlie asong Hamren District Committee ahin pen Chinthong Block Bothalang so along Prekjam Lo Charlie ahemalong kahumri dam Patumi chitini phai troxi arni Karbi Lo Charlie asong Hamren District Committee chunbang onward milik ahin pen pater piponsi HDC dihin rimbang thesong terang lapen thon sing hansi Office Secretary Atum Chilang pet si Chinthong Block ke parlo jesimet pet votat lang so ahawar along Prekjam ILP School along kahumri pedodam labang so kahumri asai kedeng nang kok athelaki Karbi akhai jesimet pet toklang amu anatu kapapi hublang pupen ajok kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen mission 2025 Katarli anatu atok anokedo a school along an kahumri dam chiapan Education EM Richard Tok Pipen kaperai pon ateng si claim pon lo. Lason si pini jesimet pet Prekjam a school along kahumri dam adim school along kedo akinang sotnai jesimet pet ki jun alang barpi barso kedo adim lapen midday meal kipipon nangji lapen ke proxy teacher sitami thek pon longlo. La si KSA ahin pen jesimet pet school along Kawe ason an sitami puthot prabjin pen chilang pon thu popusi IC Education EM Richard Tok biaphan sitami phirangke athenglo kachuningri padopon News report Karbi Anglong News Channel तो अपang से pini malong news lapen hamran aberta phirangke phan lapuson litum hamran district committee KSA huipen West Karbi Anglong Chinthong Block Jasmet pet inghin LP School along itu nang humri lo sedak nang tek tekang lo boundary wall hai bang awe lapen midday meal mate antituna help kitchen la hai bang abelang la se prabjin pen higher authority mate council along education EM Richard Tok bi akan stability tum chuni ri lo la hai ni tum
KSA Hamran District Committee hui a platform hin pen kapachini ye bang ke lahai repairing son da bela pen la bang so school in hin LP school along sta me a floor yak ta we la pen lang lahai in arwe jang lote in lum FTT pusip a floor sta me abduk side sta me student la pen ke teacher tum bang non mati punctuality la pen regularity bang ke mi thang asai chiklembo ma son se thek long la pen the mill a record la pen kaprek teacher attendance atau ke student attendance bang ke nili tim check pan lo pen dak bang mesen sta me la school bang ke Rabjin pen repair sonte kusini tum Hamran District KSA nimitang secretary hin pen pu finance pen office secretary hin sta me tum tuning ripan lo pen hala mid school tesemet pet an kituna di bang thang ta belang la sekolah yang barak long segitun setelah sta me Rabjin pen kikim konje pan se nilitum Hamran KSA District Committee abitung hin sta me media atheng no tuning ripan lo Dolamara angkang bijuli arong along bongkrui apiki chitang arpum kelong. Lakha ingkoi ratrok dua barguri MEC constituency ke parlo jasimet lakha hini Dolamara angkang Dolamara Northern Forest Range ke parlo kakojan sabbit angkang bijuli mate arnai athoi arong along arnai athoi Tea Cooperative Society Limited asabari along kedamtang chiti ni phai trok arni bongkrui apiki chitang arpum kelong pusi berta longpon. Labang so putak arnai athoi arat pen nang kithandun atengke bongkrui lapuson kithi puke awi pinlang lapen non malom Kajironga National Park along lang ke thiajok lapu malom nang ke kat ajok bongkrui hijan angbong kachikor ajok si kithi ta hai pusi hon thepon lapen lapu Dr. Dibujit Phukan ahin pentami bongkrui angbong kachikor ajok si kithi ta hai pusi hon thepon lapen non amat ke clardak report awilang pusi nang than pachini dun Dolamara Northern Forest Range along ACF Proholat Kro Kapin Khat Atingsi Ranger Thorom Terangpen Japon Linsi Kakotan Forest Subbit in Charge Mongol Singh Taro Lapen Dolamara Range Forest Staff Lapen Kakotan Forest Staff Lapen Tebok Terai Rong Asor Atum Cherap Chetodunsi Aron Atingpen Forest Atum Chepari Deng Ponsi Arni Tiliapor Bongkrui Kichitang Arpum Me An Piponlo News Report Karbi Anglong News Channel là gì là số thác kopi kason pen tong là cái thi long long này là số thác nào nếu là nếu chúng ta là ten em long gì cover long này thi lột lo xin chúng ta đa vang lo lang lo mà thì là veterinary doctor han kang hong kan ni cái đẹp chất này là lo cái là si postmortem kuri lo ayat lo cái result bang ek lang lang là intestine bang de en lo là laboratory long pe ne pan result pitong klang ya am lang jadi sir tela la son te bacteria sa me la son pi ke doji lang la sila son a problem non ki bang lang ni pawi thu de ji phan nang li la kopi la pu kang tung ke la pen nang li la so pi la pini ki thi lo bang ke nang li ko honde do ma la son la dawai ke cholong la pu son pini pen ini ke awi ma puta put me alam ke rong adung rai malam ta mane lason mane ketot poison gidi puta awi mati mane lason la ada ke hunting fan gidi mati la hai ta awi mati poisoning puta punu dak lo result la kapitong klain choro gi gimana là đã cái bijuli pusi de cái thang cái bijuli pula seta arne thoi ti farming cooperative society puta bagan ar lu ki lang ke de te la so pi ke kopi ko son pen se ki long lo ni la ha là cái pude the athema la popu pen ti bang bom bang la cái ne corridor ma di so corridor pasila tum ke thi punot ke re ko no la bang cheleng pe masi bang pu Kajironga pen pu inglong pi ki kap tu mati peni ala tu mo ke korone la pen ko mani to ko peni to ko pini putani tu lan pun dekhe dawai ke chu la puson ke khali la ta chini de lang de la son pi kalina na la son pi da lom ta do ma la do juin ajo ta ke ni jui mati da lom pen corridor lo mati lage la bong khri de la cha pi da lage cheleng lo lage choro gi
pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me